A hmasa takin Lalpa Isu hmingin inpakin um sien la. Vawisun Pathien thutak ngaithlatuhai po po Lalpan malsawm sien la cheu. Pathien thutak ei ngaithlak dinga kei dit chu Chronicle pakhatna bung 12, chang 32-na hi a nih. Tiemin lo ngaithla ngei ei tih. Isakar mihai, Israel chun ieng am a thaw ding a na ti hre dinga thil umziehai hrethiem mihai, an hotuhai chu 200 an nih a. An unauhai po po chu an thuhnuoia chun an um a nih. Ti hi Lalpan ei chan senga a tharin mal mi sawm pek raw se. Hi lai thu hi ei en chun, hieng hi Lalpa thu ang peia Saula ram chu ama kuoma pe dinga Hebrona David kuoma indo dinga inthuomsa hung an hotuhai zat chu an nih tia. Israel nauhai laia mi a hnam hnam le chi chi an hung a. Chu lai chun Isakar hnama khawm hin mi 200. Israel chun ieng am a thaw ding a na tia thil um dan hrethiem mi, lal le thawkhawp thiem mi, hotu 200 an nei a nih. Chuong bawk chun COVID-19 leiin khawvel a lungril a sa hal a, buoina nasa tak a tlung a, doctor an buoi a, mi hausa an buoi a, pasie buoi a, ei rengin ei buoi a. Chu chu lai chun thil umziehai hrethiem mi, mihriemin, ringtuin, ringnawtuin ieng am a thaw ding a na ti hrethiem mi ei mamaw a nih. Vawituk hin kei khawmin ieng am ei thaw ding a na tihai khawm kong hril lang sa tum ding a nih. Isakar hnama mihai hin Israel chun ieng am a thaw ding a na tia hun taka an thaw ding an hriet a. Chu an thaw ding hriet ang chun an unauhai khawm an thuhnuoia an sie thei hi a ropui kei ti bek bek a. Eini khawm COVID-19 leiin inahai ei inkhum a, hieng hun lai ieng am ei thaw ding a na, ṭhen tam tak chu thaw ding hre loin ei hunhai ei khawral mei mei thei a nih. Ana chu ei thaw ding poimaw tak le ṭul le hlu em em el a um a nih. Chuonghai chu a hmasa takin ṭawngṭai hun, Thlaraua ṭawngṭai hun a nih ti hi Lalpan min hriettir ta raw se. Sungkuoa Lalpa indawrpui hun, Joshua chun, kei le ka sunghaiin Lalpa rawn kan bawl ding a ti ang a. Sungkuoa Lalpa rawngbawl hun, thil inhnawkhai Lalpa rawngbawl ding chun Joshua le Israel mihai khan an lo pei hmang ang khan, pei hmang, thil inhnawk, thil inthieng nawhai pei hmang a lo ṭul a nih. Israelhai kha ral do ding an fena hmuna dam, an riekbukhai khan thienghlimna Pathien chun kuoma um theina dingin, an ni inthawka thil suokhai, an ek an zunhai amanih khanghai khawm kha vura hnuoia phum hmang dingin a lo hril a nih. Tulaiin kut sawpa mask hai hmang ding a tihai khawm hi, hienghai khawm hi thienghlimna Bible-a mi lo hrilhai le khan a lo inzul pei a nih. Chu chu lei chun thuawi takin ei hmang ding, ei thaw ding an nih. Chu chu khela chun kohranhaiin COVID-19 khawvelin ṭi, ṭi naw ei tiu Krista neituhai chun. Ei hriet ding chu Bible-in hun ler tienga chun hrihai inleng a ta, indo thuthanghai ring in ta tihai ei tlung mek a nih. Hrihai inleng a, lirhai inhning a, inhning a ta ti ringawt naw, nasa takin inhning a ta, inhning a ta ti nawk pei a nih. Chu chu lei chun chungpikna zuol pei ding a nih. Chu chu lai chun ringtuhai chu thlaphang naw ei tiu. A poina hung tlung sien ka Lal thutiem a nih. Siar khel tieng ngir tlar hun ding thlir ei tiu ti tlat thei dingin Lalpan mi ṭhangpui sien la. Chu chu lei chun vawisunin kohranhai thlaphang naw inla, lungngai naw inla, thlamuongna Pathienin umpui sien la cheu, mihriem lungril hrim hrima hriet seng lo khan, in lungril le in ngaituona chu Lalpa Isu Krista vengpui sien la cheu, thlamuongna Pathienin umpui raw se cheu, in rengin Lalpa ditum takin thlamuongin in hringnuna danglam takin a pawlna suklang raw se. Amen.